A vbe gbe padlock ba mwẹ, padlock ne ọ rre emwa na ye. I ma vbe ya la owa ẹre. Ọ ma rre owa vba. A rre owa yi. Ọ ma rre evba. Rhunmwuda o. Koyọ. Emwi ya vbe ye. Ẹ ma. Wo khian gha ye fa. Wa ye owa wẹ gbe Uzọlakpa, Uzọlakpa na wa kike ọkpa. Lahọ. Tọba na vbe gbe padlock ba mwẹ, padlock ne ọ rre emwa. Landlord nọ, ọ te do collect igho wa, mọ mẹ owa, ọ na gbe sign ba sign ọ ka rrọọ. Landlord na wa gbe sign ba. Dọ vbe zin egbe ne vbe rre nẹ, kevbe a gbe padlock vbe ba ẹre. Ya, a ma vbe ru khian ẹre. A ma vbe ru khian ẹre na. Ọ ya gbe ba ẹre. Dọ vbe zin egbe ne vbe ka rre nẹ, ọ ke gbe padlock ba ẹre. Epa, ọ hu ẹvbo okhuo ma ni wẹ dia. Ẹmwẹ ne okhuo a je na, a wẹ na tọn tebe yo, zin egbe ni, wẹ ka ya miẹn landlord nẹ, ne imẹ na kiro ni la owa, ne I gba mẹ sa wọn. Kọ, ẹkpo mwẹ na, wẹ da yi. Wẹ da yi, a rre Paris ya miẹn landlord. Ọ ya mu obọ gele mẹ, a wẹ mẹ ka gele rẹ kpọnọ, wẹ wa ki go de, wẹ a mu ọkpọ ni mẹ da yi, mẹ de pọmp mu ke finish rẹ na. Epa, kie ni ghe mẹ ru wọ kẹ mẹ. Iya, orhun yẹn mẹ vbe khin ne uwẹ a? Epa, wẹ ya kpa na rẹ, mẹ ye wẹ ka kie rẹ wẹ, wẹ mẹ ru nọ. Ghẹ, ukpọn nọ, ẹyọ vbe ru wẹ ghẹ. Ukpọn ọvun gbe wa. Ẹ ba wẹ wẹ. Da yi. Rere u do mu. I de ya miẹn landlord ya rre ba. Ah, wẹ gbe kọkọ yọ mẹ. Bros, come on, sir. Come on. Now, ẹgui vbe kpẹ vbe igue. Ẹ wa deba na, I so wa, I de miẹn vbe gbe ekọkọ ba ekọkọ. Ẹmwẹ na I ta. Iran wu wọ gbe. Ọ ya gha dee. Baba, wẹ ghe igho wa ne ka wa ha ẹghẹ. Ẹni wa na yi igbe vbe odọ, a na ye ne ima kpẹle ọ si. Ẹ na wo de rinmwian, lahọ, wo, wo, lahọ, lahọ. Ne uwa rhie Uzọlakpa mẹ. Uzọlakpa ke fo, ya rhie igho na guẹ rhunmwuda igho na ọ ra ka tọ ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ ma rre nian. Ne u lahọ wa rre, imẹ igho ni wa tobọ mwẹ ye obọ mwẹ a dee, I de rhie, ne u lahọ, ẹ i rinmwian yi lahọ, lahọ, I ru ẹdọ vbe, lahọ, lahọ, ya lekhuo, ya hae. Uzọlakpa. Ẹ, ẹ ghi ka ẹ, ẹ ghi dẹ gbe sunu. Emwi ne ọ họn, emwi ne ọ họn iran rhie Uzọlakpa rre nua, rhunmwuda, u vbe rhie ugbẹn mwẹ ẹghẹ. Yes, sir. But ọ na do fi, ọ na mẹ do fi werriẹ. Ọ ya ya khama ruẹ wẹ, rhunmwuda, owa na ya fẹ ne erha mwẹ ni rhie ukhu na, ẹ ya rhie evbare. Wẹ sẹ, sir, wẹ sẹ. Erha mwẹ gbe ne iran rhie, erha mwẹ gbe, ọ gbe ne imẹ ne iran rhie vbọ. Wẹ sẹ. Yes. Obọ gbe, ọ nu hẹ. Wẹ sẹ. Owa na ni vbe ye na, I rhie ukhu. Owa ni ne u ye vbe odọ, I vbe rhie ukhu. Owa ni mẹ he ukhu, ọ sisẹn vbe Ẹdo na. I wa hẹn, I wa hẹn. O ma ya? Iyẹn, iyẹn. Ẹhẹn. So, ọnii igho ni khama ruẹ wẹ, ẹ ne u do a ye na miẹn wẹ, u do a si igho ni ya rhie evbare, igho ni ya rhie evbare, u do a si obọ igho iyeke, ẹ i wẹ dọ vbe o. Ya ru ẹre ni khare. Ọ ma. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ ma. Afianma rrọọ. Ọ ma. Uwẹ ke so wa bọ nian, oro ne ya kie. Wẹ sẹ, baba. Landlord, landlord. Itian wẹ kpẹ khin. Enu vbe ki gue de ni, ma vbe wẹ ne u vbe rhie ọghe ọtokpa mwẹ mu rre, Ya wẹ, ya wẹ, ya wẹ, ya wẹ. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya vbe ya wo yan, ya wẹ, ya wẹ, ya wẹ. Yes, ẹ cool. Yes. Yes. Iflower ni flower ipalọ. Yes. Larry, tota. Koyo. Yes. Ẹ kpolo wẹ si rre na bu kpọna ya a gin ya. I don't need any of this. Oh. So tell me, Ija, working you are. Owa wẹ mose o. Emwi kere mẹ miẹn na na. A na mose vbe wẹ. Mose na. Mose na mẹ gberra na ni na. Mẹ tama wẹ, eh? Ẹ tama, owa na nọ miẹn na. The first building ne ima, owa ni ka wa bọ fẹlẹfẹlẹ. Ima na, ẹ ka wa bọ, vbe fi wa la obọ. You understand? Avbe owa ni mẹ, mẹ ni kẹ ya fẹ mu sisọ nọ na. Rhunmwuda ọna na wa owa ni ka bọ, ẹ na mẹ a stay yọ. Ebi a gu imẹ na, owa na khin na, ya miẹn uwa. Uwẹ vbene agbọn ya la vbe odaro, iriri a ya fi vberriọ, ọni gu tie technology. Ya miẹn uwa ima na, ya miẹn companies, wa miẹn motors, wa miẹn emwi ya winna. Rhọkpa na, na, na. Uwẹ ne uwẹ ta mwẹ wẹ, uwa wẹ ne kẹ. Understand? Imẹ ma miẹn unu ya ta. Ivbi owa vbe ni kẹ ya fẹ mu sisẹ ọnọna. Wẹ mẹ ne tama. That means paradise ni na. Wait. Ne I ya wẹ emwi ne uwa nọ. Henceforth, from today henceforth, owa na, wa gele a. Eh? Imu. Ujami. Landlady. Iyo. Yes. Wẹ si. Na the landlady. Me, tenant. Tenant, yes. Emi nẹ. Eh? Yes. Mo. Ọ bu ni nẹ. Wa wẹ, ọnọ wa wẹ. Wa wẹ, ẹni ke ni rhirhi gha wa, wa nu, wa rhie parlour, watch television. Anything you need, wa wish, wa papa wa. Ọ ma ye vbe wa nu, wa order for extra day. Passengers. Wa ni passengers. Yeah, ti ba wa la ko. Ija, ọkọ ni rọ. Ẹ ga, o ya ti a lẹ story. Our time, congratulations. Latest marriage. Hey, Efe, what I'm saying. I love you. Anytime we dey ya dey, see, anytime we na was we ya dey, is in ya. Eh. So, ma, in my man. Eh. Ẹ ghi sasu, avbe tẹmwẹ. Yo, sasu ma kọ ni, ma, ọni ma wu ni. Uwẹ na kena. Landlady. Landlady. Mi a gu wẹ, eh. Aso. Ẹni yẹ wẹ wa so. Ah, ah, wa nọ mu ra wa so. Ọmọ nọ kpa ẹre ghe, ọmọ nọ kpa ẹre ghe nọ tun nọ wẹ, ẹni mẹ gha gu wẹ vbe igue na ko a. Mẹ let's go. Let's go. Ẹ wẹ kọ mi wa ide wo. Ide ma ro wa. Eh, ya ye mi ya fẹ, it's okay. It's fine. I love you so much. I love you. Yes. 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 Mẹ, iye, wẹ a gbe oghian wan. Ah, urhiẹrẹ gbe, urhiẹrẹ gbe, urhiẹrẹ gbe, urhiẹrẹ gbe. Wẹ sẹ. Iye, urhiẹrẹ gbe o. Iye, mẹ nọ ogie. Mudia nẹ. Unu na, ọ sa rọ wa enjoy ke kumare wa de. Ọ enjoy. Ah! Udugbe o. Oh! Eye! Ya ye wo. No, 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 lawo, lawo. Mo ẹghẹ ma na, ẹghẹ ne ma mwẹ. Ẹghẹ ne a mu obọ mẹ ke igho nọ. Yeah. Ọ ma vbe nana. Ai! Ah, yore wẹ sẹ. Yeah, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ah. I need the money after man. Today, man, I know. Yeah, Baba. Yeah. Oh, I say I love you, baby. I love you too, babe. You're welcome. Thank you. Ya ye kpe mu esu. Ya ye kpe mu esu, I say. Yeah. Along 50, passengers, abeg, enter, enter, madam. Ẹhẹn. E remain to go soon full. Oya, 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 hurry up, hurry. No time to waste, no dull moment, no dull moment. Wala, wala. We change, we change, we change. I no get change o, madam. Shey you get change? Ẹhẹn. 50 naira along, ending 100 naira. Abiko, abiko, abiko. Passenger, enter, enter, make we dey go. Enter, enter, remain one. Mo dey comot for here, mo comot for here. Oya, enter, enter, enter. Mula enter, mula enter. Mula enter, mula enter. Mula enter, mula enter. Enter inside, na me dey load. You wan pay for am? 50 naira, okay, I dey come. Akara money, akara money. No, no, sit down. Akara money, akara money. Sit down, sit down. Give me. Take your change, take, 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 take. Give her, give her. Give me, give me. Give me. Take your change, take your change. Collect your change now. When you collect that 15 naira, take your change now. Abeg, no disturb me, passengers full ground now, I wan load, abeg. Ataya. I don enter now. Wait, I'm going to comot. That dey do wayo. Give me my money. Ughegbe ya ghe ke kpa vbe owa. Ughegbe, ma te mo ya tu mu egbe na gọ mẹ nẹ. Ghe. Iye o! Ewi fo ne ghi rre ki nọ kha ẹkẹre, iran viọ kua. Ẹ ghi esi ya. Awe. Awa, ọmọ mẹ ti mu egbe na yi. Ọmọ kan fọ ma te sọ bọ wẹ mi ya te ya. Ghe, vbene u do sẹ vbe uwu igho, u ye gu a mu egbe. U ma ye vbene a mu ẹn, u a mu egbe nọ gọ mẹ mwẹ. Hey! Hey! First class. Hey, hey, first class. Mẹ. First class. First class, we vote. Agbo wi are ku. Ukobu ghe gbe ẹ. Ughegbe ya ghe ke tọn wa. Ughegbe wẹ ma te ma tu gbe nọ gọ mẹ mwẹ. Ughegbe ghe. Yes, mami, wa. Agbiwẹn. Eh, iye. Slippers ni bẹrẹ wẹ. Ughegbe. Kage. Ọda, ọ e da de, ọ e du wa de. Iyore, lare, lare, kevbe wa rrie owa ẹko a khian gu ikọ, okiekie, a ya ẹre na ya. Okiekie, okiekie a ya kọ. Wẹ, wẹ, u, ne ekhue ku. Wa gha bọ. Ya rrie na, ya rrie na, ya rrie na. Una landlord ọ fili mwẹ ẹguan vbe, ọ fili ẹre ye ori. Na rhie 48,000, ighẹ la ma dẹ within igho ni, ye mẹ ni wẹ kpa. La ọni gua dẹ, ẹ wẹ igho mẹ. Sarọ. Eh? Ekhue de mu wẹ. Vbe 48,000 naira. Eh? 48,000 naira. 48, ọ ta ẹre na miẹn 1 million o. Sarọ. I mu igbiga yi, I ke miẹn 48,000 naira ni rhie nuẹn. Wẹ ne u da yi. U mu igbiga yi 48,000. Yes now. Eh? Ẹhẹn. Ọ wa do wa fi igho vẹ nọ lọ ede. Ighẹ la. Wẹ na wọta, I ka fi wẹ na, wẹ fi ẹwe ni. I pass awẹ na, u fi ẹwe ni. Jọ ẹ! Jọ, jọ, jọ ẹ! Igho mẹ, u ma wo wọn ọdọ nọ fia. Ye 48,000 naira mẹ wa da gbe. Ẹ fa nu mẹ, u wa fa nu mẹ, I wa bi se kita mẹ, ne do gia wẹ. Ọni mẹ. Ẹ ya wẹ, wa la, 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 la. Igho mẹ ni mẹ ba wa. Omi ọ. Ẹfe, ẹ i da wẹ na rre. Igho ni ye yọ ọvbokhan wẹ account. Ẹ i vbene ọ rhie mẹ, I ya pay that sef 48,000 naira. Ọ ye kẹkẹ gbe ọlọgbe. Igho mẹ mẹ. Ọ wẹ sua. Siri mẹ. 48,000 naira ta na mẹ. Yes. Wa da wẹ ye ya arrest. Igho mẹ mẹ gba. Ẹgbẹ ọkọ wẹ a. Mama wa fia. You dey 48,000. Una gba ko nya mu kame. Una gi kita no be wa. Ugbo mẹ wẹ gbọ yan na yi tama u yi gbe, you are to balance us 100. Yes. Yes. Ba gbọ yan u. Me landlord feel me help wa. Ẹhẹn, u gbe wẹ ya, wẹ ta wẹ. Ẹso ku ni ko kwa yo. 45,000. Wait a minute. 48,000 naira, ẹ rhie nẹ. Wẹ go go kẹ, ọkọ na gbọ yan. Ọni ma kan. Oko ni rhie, oko ni mu yo. Ọ ma kan. Egba mọ. Wẹ, putu kpo ya. Igho ẹre wẹ gba. Mẹ ya. Wẹ, u ma wu fia. Mẹ ya. Wẹ ni mẹ mẹ gba rẹ, wẹ na fi mẹ. Igho ẹre, ijo ẹre igho mẹ gba. Igho ẹre. Mẹ, mẹ, mẹ. Adia. Ayo mẹ ma rẹ. Ẹfe mẹ wẹ ba mẹ na. Ẹfe. Ẹfe, ẹfe. Igho mẹ. Igho mẹ, la lo du fo. Igho mẹ. Igho mẹ, igho mẹ, igho mẹ. Igho mẹ. Ẹfe, igho. Zua. You mad? Bọmwe. Honey, I'm very sorry. Very sorry. Boy, man. People know what you are doing. Eh? Ẹbọ ya mu mẹ. Ẹbọ nẹ, ma mẹ, ma mẹ, ma mẹ, ma mẹ, ẹbọ ya mu mẹ. Very sorry. Sorry. Eh? Anu kue ya wẹ yọ. Wẹ ya wẹ yọ. Wẹ wa ko mẹ o. Na ko mi na yi ka o. Wẹ ya wẹ yọ. Oh, ewu mwẹ nẹ. Egbe okhian wọ mwẹ. Mẹ wa na ghe na. Mẹ fe vbe iyore wa ti unu ya kpa mẹ sika khuẹn vbe ara. Vbe ude ya nẹ igho mwẹ ne ọ rre account ọghẹ, ya vbe ya pay igho owa. Ẹfe, Ẹfe, u ru mwẹ egbe, u ru mwẹ egbe, Ẹfe, u ru mwẹ egbe. Iyore, a ghẹ wa mwẹ re. Udazi, lahọ. Igho ya we mwẹ, lahọ. Igho mẹ ne imẹ ya guọgbe ni du ẹki. Igho mẹ vbene u vbe rhie ne ọ tẹ mwẹ ghẹ fe, ne I ya mwẹ igho. I ya ya mwẹ igho na ya sunu. Ughe ne I ke ye owẹ ya gbe odẹ kpun a die si. Ma miẹn igho ya la moto, ma miẹn igho ya la kẹkẹ. I gha vbe miẹn igho rhie ne landlord na, ma bẹghe igho ya mẹ ghi je. Ọ ya je. A vbe khian vbe agbọn mwẹ. Osa rrọrọrọrọ, ẹ wa na khin na. Ọ da mwẹ egbe. Ọ ma gu ẹko ye uwẹ fian ladian. Oya ma ko, oya ma. Wẹ sẹ nẹ, ne a kaka ya gualọ esagiẹn. Ẹfe, wẹ ọ sẹ egbe ne ọ ha ko gie akaka. Okhuo nii ne u rhie ke uwa rre, ne u kha wo a rrie zẹ vbe amwẹ, akaka winna gualọ. Okpia ne ọ lele uẹ sinmwi okhuo nii, iran eva, akaka tae nẹ, te a mu ẹsẹ. Akaka. Osakuemwa vbe miẹn mwẹ kẹkẹ ba ẹn ye na, eh? Kẹkẹ ne I wẹ ne I vbe ya khun igho, ne imẹ ya pay landlord. Osakuemwa vbe miẹn mwẹ ẹre. Igho rre ne ya mu ye Iyore account, ọ wẹ irẹn rhie mẹ. I na wẹ ne I vbe wela. Ne I miẹn igho vbe rhie ne landlord. Osakuemwa vbe miẹn mwẹ kẹkẹ ne ọ dẹ mẹ. Imẹ ghẹ na miẹn igho ne imẹ ya wẹ ne imẹ je na. Eh? Osakuemwa vbe si kẹkẹ a mẹ ne I vbe ya khu igho ne I miẹn rhie ne landlord. Oh, Osakuemwa vbe miẹn mwẹ kẹkẹ ba ẹn ye. Ọ miẹn mwẹ kẹkẹ ba ẹn ye. Egbe wọ mwẹ. Vbe a khian khian rẹ o. Epa. Heo. Epa. Heo. Dọmọ. Heo. Ya. Ma te mwẹ ne wẹ si wa. Ma te mwẹ ne wẹ si wa. Heo. Ena win. Epa, landlord rre. Ọ gbe sẹ ba wẹ sẹ. Ma si igho wa. Landlord vbe gbe kọkọ vbe yọ mwẹ isan. Landlord rre, ọ gbe sẹ ba wẹ sẹ. Méje, landlord gbe wan, landlord gbe wan. Epa, iyẹn ne ke ọ vbe a rre police station, mo na ta ka mẹ missing, wẹ ne u miẹn a ye station. Iyẹn ne ke rre station, ọ wa wẹ wa mu gbẹn ya sa ni ya viẹ ne ke rre station. Ọ wa vbe sẹ vberriọ nẹ, ko ba fi gbẹn wa vbe a rre station. Ọ viẹ mwẹ ya rre station, egbe na ma, egbe na ya wọ mwẹ. Epa do mu ye wẹ o, epa wa mu ye wẹ, imẹ na mu ye rẹ, epa mu ye wẹ. Mommy, what is it? Where are you? U ma la owa, u ma mwẹ ẹvbo rre nẹ. Abẹ mwẹ, wa de mu di. Efe, gu mwẹ guan na. Sẹ yan re. Ọ wẹ yi, wẹ zua. Sẹ, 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 sẹ. Ne ọ zẹ na fa mu mwẹ vberriọ, ne ọ ma mu ma fa mu mwẹ dẹ. It's okay. We can understand. We can understand. Wẹ ma life a mu ẹdẹ vberriọ ni, ẹmwẹ mwẹ. Just that. Ọ mwẹ bad news ne wa. Just bad news. Bad news. Ọ sunu, a vbe gberra, ọ na kuma wẹ igbe odọ. Ma vbe na ọ sunu. Ọ sunu na wẹ guan. Efe. It's okay. Yeah, I take care of it. Ẹgbẹe ghe eva wẹ, wa wẹ yo. It's okay, I understand. Emwi ya ma. Emwi ya ma. It's okay. You know say that the boy at the palace, ma mwẹ wẹ rre nẹ sẹ, ma wẹ, u gha te rhie nẹ, u gha fo, u gha ye give you the good news. Give me good news ne I tama wẹ. Good news. Oghe nọ khin. Wẹ tama wẹ a wa. Fe. Oghọghọ. Yeah. Wẹ a wa. Ọni rhie ma wẹ u a wa. That's good news. Hey, wow. Ọni mean wẹ very soon, I do gha ru ọmọ. Yes, you'll be a father. Seriously? Oh, baby, I'm so happy for you. Me too. Jesus Christ. My child. Wow. Wow. That is good. Okay. Okay, good. Nice. I love you so much. I love you too, Efe. Yeah, good, good. So, make sure where everything is fine. Okay? I trust you so much, baby. Baby. Oh, let's see. Oh, let's see. Igho ni nẹ wẹ kẹrẹ a di, mẹ lele mẹ, and tama wẹ wẹ ọmọ ni. Mẹ wo ọrẹ nina. Eruta, ọsẹgbe kọndu kọndu, ọni ọkpa na miẹn. Wẹ, ude, wẹ ya ta, ọmọ rẹ gbọdọ gbẹdọ gbẹ. Vbọtọ na na. Vbọtọ na ni ghi nọ wẹ, vbọtọ mẹ nẹ ye. Dẹdẹ nọ hin. Ọni wa ti wẹ, wa ya sukọ wa. Ẹhẹn. Wẹ a gie, wẹ a gha gie ne ọ ye mẹ. Mẹ sẹ vberriọ, mẹ sẹ vberriọ, baba, wẹ ka kpaegbe o. Wẹ ka kpaegbe ne, wẹ kpaegbe ne, kpaegbe ne, wẹ ke a diguẹ emwi mẹ. Ah, wẹ ne kote na to, wẹ do a diguẹ emwi mẹ a. Lahọ, ẹgbe o, e landlord. Ọ wẹ irẹn i kue ne I ghi die emwa ya sokpan ikpa. Ọ mu la o. Ne I wa lo vbe ẹvbo owa wẹ nene ẹgbẹe. Ẹdia ike nẹ, ikpa ya gualọ eke ne a dia. La o, la o, la o. Wẹ iyobọ na nọ tuẹn la o. La o, wo te emwi la o. Imẹ yọ vbe ni rhie yeye la o. La o, wo te emwi la o. Awa ọ ye kha gba na. Ba kha ghi mẹ ra na di na. Ataya o. U ya do akọn vbe a. Sister la o. Daro. Fa wẹ vbe di. Iye ti ghẹ bed. Ah. Emiọvbe. Epa, iwẹ gba. Iye ti ghẹ. Fo. Vbe a khian khian ẹre, Iyore wa sẹtin si mẹ fi eni vbe je na. Heu! Erriọ agbọn ye. Hey! Iye mẹ, vbe a ghi rrie nian, vbe a ghi rrie nian. Hello, mommy. Kọ ye Lamugun. Ọ ya sẹ ye, egbe o. Ye, guess what? Ye, iran mwa. Uki gberra mwẹ. Ọ ya sẹ ye. Yes, uki ha. Ẹrọ wa rre iwinna. Iwinna. Ọ ma na, ya tie vbe azẹkpẹ ọre, ma tie wẹ wọn. Ma ya ko, I love you. Epa dọmọ, wẹ ghi wọ ọkpa ọ sẹ ne mwẹ park nọ, emọ ọmwa rre. Eni ye na egbe wa wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ nẹ, ọ le kẹkẹ, ọ miẹn mwẹ kẹkẹ. Ne ọ tẹ mwẹ unu ẹre, ẹ lele, agbọn wa kha, ẹdẹ a wa ya gbe egbe wan, ọ ye vbe ọ i wa ma, I wa gbe egbe, I wa rrie ukoro. Egbe wọ mwẹ nẹ, nene sẹtin na. Ọ tu wọ yan nene kẹkẹ. Ẹyẹn. Te kẹ ne I gha ghe kẹkẹ fo, balance fo, ọ de miẹn mwẹ ghe ne ọ yan kẹkẹ. Wẹ te khama ọtuẹn ni wẹ igho ne ọ kẹ ne ọ rhie iyobọ rua. A dẹdẹ tọghọ ni, a wẹ na ta te bi. Egbe ne imẹ vbe ye wẹ ye na. Ne imẹ fi na na, ne dia ya do mu ọghọgbọn ne imẹ wa fi, ya do miẹn mwẹ, vbene ọtẹn mwẹ sẹ, ọ ma kue. Ọ ma kue, gu uwa ya gbe gua. Vbọ rẹn mẹ gbe egbe imẹ rua. Ọnọna na, ne ọ yan ya ghọ evba. Ọ rre evba. Ọ wẹ ne I ya manage sin, ne I ya ye evba, ọ wẹ ne I gbe egbe mwẹ rua. Egbe, a gbe egbe ọmwa yọ. Vbene Osanobua wẹ na wọn yọ. Osanobua gha rhie iyobọ ne ọ vbe khuẹ. Wẹ u rẹn, ẹ iyobọ, ẹ egbe ọtuẹn wẹ a na miẹn iyobọ ni. A zin egbe, ẹgbẹ gua. Iran vbe do ka ẹre. La wa miẹn a wẹ 150 naira mẹ ne u vbe rhie mẹ ya rrie evba. Mẹ rhie evba sin. Obọ degbe, a de mwẹ mwẹ a. Hey! Ọ miẹn iwinna na. Obọ da mwẹ. Ẹ hia like. To sisi, ọ, ne ọ yan kẹkẹ la wo ba. Iran wo? Ọ gualọ 100 naira mẹ rhie mẹ, ọ wẹ iran wu. Uwẹ gi mẹ, ọ da mwẹ. Ẹ ma jọ, ẹ nọ ju wẹ yi mẹ. Ọ da mwẹ, ọ da mwẹ. Seriously, ẹ na gie yi. Ai wẹ, like. Jackie Ukwọ. Akaka, lahọ, I do iyẹn ọ lahọ, lahọ. Zẹvbe isẹsẹ ne Akaka nọ ẹn, ọ ya vbe do iyẹn, lahọ. Akaka, vbe iso wa, I na do find out wẹ okhuo ne a rhie zẹ evba nẹ, ọ ma ma nẹ. Levba sẹ evba, levba sẹ evba, mẹ vbe unu mẹ vbe do a, erha ọmọ, ẹhẹn, ọ ma vbe miẹn nọ wẹ baba dede, oyoyo, emwi oghọghọ ẹre nọ, ighẹ vbene ọ ye ẹna bu vbe a dee Akaka, ne u la wowo ne u ghẹ gue. I rre do rinmwian ne u la wowo. A deghẹ emwi rrọọ, emwi ọvbehe rrọọ ne I gha ru, I gha ru ẹre, lahọ wowo. Ye, emwi ne u rhirhi gha gualọ, I gha ru ẹre. Ọghe ọvbokhan mwẹ ne ọ rrọọ la wowo, I ru ne u fi ẹre rre, ọ ya mwẹ rre, Great Akaka, lahọ. Ẹfe. Akaka. Ẹgiaro. Akaka nọ rẹn nẹ, levba sẹ evba, ne ọ na hanmwa nii, ẹre ọ ma sẹ, ọ gha re double blessing for you. A i te fi ẹre werriẹ, Akaka ta ẹre nẹ, ọ ta ẹre nẹ. Iye Akaka. Ẹfe! Vbene Akaka gualọ yi, erriọ a wi miẹn yi, ẹ gia fi werriẹ. Jare. You look stressed. Honey, call you baby now. Khama ẹwẹ iran mwa. Ọ gele aghọghọ. Honey. If you call you baby, khama ẹwẹ iran mwa. Congratulations. Honey, I vbe ru na, I wa khama iye mwẹ iran ma kpa kan fo. Vbene wẹ rere nẹ, ẹ i zẹ wa mu ẹwe ọnii iran mwa o, vbe a wẹ mwẹ ọmọ na, ẹ wa at all. What is the issue? Ọ ma guẹ na gu mwẹ guan, u wa kpu khian. Abi ma need ọmọ na ni ya mu fua? Honey. Hello, boy. Ọba da mwẹ gbe o. Mẹ wa na kherhe egbe mwẹ ya te gbo kẹ wọn. Ẹo. Ẹo. Mẹ a khian khian ẹre nian. Ẹo. Mẹ ne Osanobua wa na khin na. Mẹ wa na khin na. Ọ ta mwẹ gbe. Pa, wẹ wa rere ma si. Nọọsi. Ewu wia sẹ owa nẹ si, vbọ sunu wa ghi ma? La owu ye obọ mẹ, obọ ta mwẹ gbe. Avbe oyi ni te gbe ovbi amọ, la wowo. Avbe nọọsi ma viọ ukhu mẹ, iran wẹ imẹ gho. I ma vbe miẹn wẹ ya rhie evbare. Ọmọ ọkpa ẹdẹdẹ rọ ne uwa tie. U mwẹ etẹn, u mwẹ erha, u mwẹ iye. Ne uwa dẹdẹ vbe tie ne iran dee. Rhunmwuda condition wẹ na, ẹdẹdẹ ma. Egbe wọ mwẹ nẹ o. Ọvbokhan vbe vbo, deghẹ ne u tie ọvbokhan wẹ ne ọ dee. Ọvbokhan ne ọ rrọọ, a wẹ na ta, te mi o. Kọ, Osanobua, I ya vbe miẹn emwi vbe agbọn. Egbe ma wọ mwẹ. Ọtẹn uwẹ na wa mu orhiọn ne ọ wa ya wẹ vbe nian. Irẹn mwa giẹngiẹn. Egbe ma wọ mwẹ. Osanobua. Mẹ ke wa vbe khian, mẹ vbe miẹn egbe vbe nian dee. Kọ. Wẹ sẹ evba ne u dẹ mẹ. Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ ukhunmwu ne viọ mẹ. Osanobua fian gbe. Osa wẹ sẹ, Osa wẹ ya na, iyobọ na, Osa rhie na, Osanobua khian, ọ kpa ẹkẹ, ọ khian sa mwẹ ẹse. Kọ. Ẹ, ugbia ghi rhie na. Egbe ma wọ mwẹ. Mẹ kene ye, emwa wa mwẹ odẹ, landlord, ọ filo mwẹ ẹkua vbe owa. Ọ ya mwẹ ya vbe completed building na de miẹn ni miẹn na. Egbe wọ mwẹ na kene ye, na kene ye. Ekẹkẹ te vbe ya balance, nọ yẹn wa vbe miẹn vbe kẹkẹ. Osanobua sẹtin, sẹtin. Osanobua. Ya te wẹ ne I rhie iyobọ nọ. Sokpan ọkpa nọ, u gha kpa ẹ i ye. Mẹ do ẹtin ko. Wẹ zẹ, ya sẹtin, ya ẹtin ku ẹtia. Lahọ, lahọ, wẹ iyobọ na mẹ, Osanobua fian gbe uẹ, wa tọ. Osa wẹ sẹ la. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, sister. Sir, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, sister. Sir, fian guẹ. Sir, fian guẹ, sister. Wẹ sẹ. Ẹse ne u lẹ ọtẹn ima na, vbene Osanobua gha rhie ẹre vbe uwẹ a dee, ne a na miẹn wẹẹ wẹ ne rhirhi a do da ruẹ ẹse. Sokpan, te uwa kakabọ a le erhunmwu, uwa kakabọ le erhunmwu. Odẹ ne ọ tuẹn yuẹ ẹre, ẹ ma ne ima gha le erhunmwu ban. Osanobua ke kakabọ rhan mwa osẹ vberriọ wẹẹ ọtuẹn ẹre emwi ne ọ ma da ruẹ. Ọ miẹn emwi ne ọ gbe oghian, te ọ mu kan ruẹ. A le erhunmwu ne eghian gha gu ọmwa rre owa sa ẹgbẹ na kere. Osa wẹ sẹ. Jesus. Mẹ ma vbe rẹn nian ghẹ ọtẹn mwẹ ni yọ vbe deba otu ne ọ wegbe. Then wẹ na ta ni mẹ na. Ha! Agbọn wegbe do, ọtẹn mwẹ ni kere. Ẹfe. Wẹ sẹ, ọmọ iya ghe wẹ sẹ. Osanobua, Osa wẹ sẹ. Ẹ wẹ imu akpọnmwẹ. Osa wẹ sẹ. Osanobua ni ma ga, ẹ u khian akpọnmwẹ. Udẹghẹ, ọtuẹn ni, iran vbe khama wẹ sẹrriọ wẹẹ, ẹmwẹ kẹkẹ, I te ya winna, ne a miẹn wa miẹn wẹ, ọtuẹn ni ọmọ bọbọ. Rhunmwuda, ekhọe ebiebi ne ọ guẹ, ekhọe ebiebi ne ọ guẹ ọtuẹn ni, ọ digba gbe. Osa wẹ sẹ. Osanobua gbinna ne uwẹ kẹghẹ a dee. Osa wẹ sẹ. Sokpan u sẹtin rẹn, vbene Osanobua na wẹ ne uwẹ a die emwa do miẹn uyi do a ga. Osa wẹ sẹ. Sister, wẹ sẹ. Wẹ miẹn akakabọ kpọnmwẹ. Rhunmwuda vbe uwẹ ne ọ do ma odẹ Jesu nian, odẹ ọmiọnmwẹ afan, wa ghe te ọ ya ru uwu ebiebi. Ẹtin vbe olighi, okpodo guan ya fẹ wa ya. Wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Hey, Sister Lassie. Wẹ sẹ. Pastor Tagbe. Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ. La wa sẹ owa. Akhuẹ, sha ẹmwẹ mu ẹmwẹ fasting. 6 to 6. Osanobua miẹn eke na gbinna nẹ. Wa khian wẹ emwa winna vbe church. Let me go and pick up. Imu egbe ya ma wẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ima wẹ sẹ yo. Wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ sẹ. Iji, mẹ ma te ẹre na rhọkpa nian. Osa wẹ sẹ o. Come, mommy. Come here. Come here. Yeah, egbe vbe vbo? Okay, come, mommy. Ọ gu mwẹ guan. Ọ gu mwẹ guan. Ovbi ẹn tama wẹ ghẹ ọmọ te. Yes, mommy. Wẹ worry, wẹ a rherhe rrie Ẹdo ba. Wẹ a rrie Ẹdo, wẹ a die Ẹdo. Ẹko ke ladian mẹ unu wẹ sẹ Ẹdo. Wa rherhe rrie ye. Ẹ worry, emwi ne u rhirhi gha gualọ, I gha wẹ nuẹn. Ya gu ẹre ghi mọ efe ne ọ sunu vbọ rẹ putuputu. Hey, come on, mommy. I love you, mommy. Ẹzẹ yi yan ye, ghẹ gu mwẹ tama wẹ. Kemwikemwi ne I tẹn mwẹ, kemwikemwi ne iran rhirhi ru ẹre, ẹ ka yọ. U ma understand mwẹ na, si iran rae. Iran jealous. Ẹ jealousy nọ na. Iran jealous. Eh? Ẹ worry. Si iran rae, si iran rae, si iran rae. Ọ di iran ne ọ de ne ọ ta. Ne ẹfe ne ọ sunu vbọ rẹ rriọ owẹ Iyore la owa, ọvbokhan mwẹ ne uwa. Ne I mu phone na, mommy, ko yọ. I mu phone na, ọre emwa ni mu phone na call me. I love you, mommy. Mẹ ju agbẹgua. Hello, mommy. Hey. Kọ ye labo. Die. Gberra mwẹ. Ẹ o, ibi, wa dey okay. Ẹfe gu mwẹ zobọ zobọ ya. Agba ọghe mwẹ, ice cream o, chicken o. Egbe ghi wẹ mwẹ ne imẹ ya rrie evbare. Ọ ma ye, wa rre rere wọn. Wa die do. Enu gualọ ma dẹlẹ nu ẹmwọ. U ma nọ ta. Ọ igho mu wẹ rria, wẹ wẹ ka like igho. Ya vuẹ na, ya vuẹ mu na. Ọ ma, ẹzẹ iran o, iran wa de iran ha lele uwẹ gui, ukpa. Wọn ẹdẹ talọ, iran talọ, wọn cause wẹ, ovbi landlady, iye landlady wẹ i khin na. Erriọ nọ. Wọn. Ọ ma ye. Iran da vbe wa tama iran, a gberra. Gberra wa nẹ. Ọ ma na ya ẹko wọn. Oh, really? Yes. All right, okay. All right, ciao. Bye. Oh. Erriọ wa nọ. Te I gha kpọnmwẹ o, Baba, te I gha ro wẹ. Te I gha kpọnmwẹ o, Nọyaẹnmwa, te I gha ro wẹ o. Ghẹse, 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 ghẹse ne uwẹ ru ne ima. Ọkpọlọ gbe o, Baba, te I gha ro wẹ. Vbene Jesu. Amen. Oni Jesu. Baba ne Baba, okuta itẹbitẹ, ma mu emwi ya ye obọ. Kazẹn kazẹn ne ọ nọ kpokpo ima, Baba, ma mu ya ye obọ ne u ye oyo ne ọ wan ya gie iran vbe eni Jesu. Eni Jesu, eni Jesu, eni Jesu, eni ọ bu yọ bi tuan, okuta itẹbitẹ ne ọ gbọdọ. Vbene ima hia lovbiẹ na, Baba, la gba oghe ima, gba oghe ima, viọ ima lẹ ẹre obọ emwi dan rre, viọ ima lẹ ẹre obọ aroso rre, viọ ima lẹ ẹre obọ emwi dan ya fẹ ne ọ ghi khian vbe otọ agbọn na vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Ọ bu yi ma rre ruẹ, ma rhie uyi nuẹn, ma kpọnmwẹ, ẹse ya nu ẹre ne ima, vbe eni Jesu, vbe eni Jesu, vbe eni Jesu, vbe eni Jesu. Hello? Yes, vbẹsẹ yi. Ọna wẹ na tie na, ẹ ghe tie, what's wrong? Yes, yes, yes. Vbẹsẹ ya fa. Vbẹsẹ ye. Because the woman be the master of the movie. Eh? See, yeah. She's pregnant. Oh, mama. Eh? Na, ikpa, iya master wẹ, ọ khama iran na. Ọ wẹ, I will sacrifice my mama. Eh? Wẹ i kan mẹ, wẹ i kan mẹ wẹ? Wẹ i wẹ ni o? See, man. See, you know say you na my right hand man. Iya mi master ni. Is there no any other thing I can do? At least, no, ya me ya bo. I can't kill my wife. I can't. I love her so dearly. I can't kill my woman. Yet he be one do now. Efe ne ọ sunu wọ ẹre. Odẹ vbe ọnẹ ne ọ sunu, I cross wẹ, I wa muẹn. Ọ ghi miẹn avbe asunu mẹ, ọ tobọ wọn vbe mu ọghe mwẹ, I tutu ọmwa rhọkpa. Uwẹ emwi ne I tama wẹ, decide ẹdẹ mu ne mẹ yan wẹ disturb imẹ ba la. Part of this. No, officer, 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 what? Nẹ, ne a kaka ya gualọ esagiẹn. Ẹfe, vbe ọ sẹ egbe ne ọ ha ko gia kaka. Okhuo nii ne u rhie ke uwa rre, ne u kha wa rrie zẹ vbe amwẹ, a kaka ru irẹn gualọ. Kevbe okpia nii ne ọ gu ẹe sinmwi ẹwu nii, a kaka guan nẹ, erriọ khare. Osaro, u si mwẹ vẹ. Ya gua rẹn wẹẹ, ọmọ ne ovbi iye irẹn vbiẹ, irẹn tobọ irẹn vbiẹ yeye. A ke do miẹn wẹẹ imẹ gbe ọvbokhan imẹ ya rrie azin igho. Ah! Wa ye owẹn lae. Wẹ, a rhie owẹ, brotherhood mwẹ tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, ukhan mwẹ khian ka gbe, ọ ke suẹn gbe. Imẹ tobọ imẹ khian make sure wẹẹ, wẹ wu nẹ, ẹ ke do gbe ọvbokhan mwẹ ya rrie azin. Ah! Ọ na lele imẹ ta ẹkpẹn, Osaro. Ọ na lele imẹ ta ẹkpẹn. Ọ sẹ ne agbọn vbe ẹrinmwi a ya la egbe. Osaro, ya gu ẹre ghi nuẹn.